Du bist jetzt Erster. Drei Runden gibt's noch zu fahren. Gratuliere, du hast das Rennen gewonnen. Ogni vittoria è un sole che brucia. Gloria, gloria ai cavalieri dell'asfalto.